Mat an traoù tudoù, digemer mat 'ba'n taol-lagad. Festiseul gwellañ c'hengred etrevroadel a vez aozet mare-mañ e Bro-Vigoudenn. Mont a rimp d'o'r un tamm tro-dern. Met da gomañs, klevomp galv an arzourien breton a fell dezho e vefe skignet muioc'h ouzh sonerezh. Yel, Les Ramoneurs de Menhir. Pe Kaolila. Kavet e vez kalz a arzourien sonerezh e Breizh. Met siwazh ne vez ket klevet anezho a-walc'h evit Brieg Gerveno. Ar ranner 'neus embannet un tribun en Telegram e miz Here. Ur galv evit skignañ gwelloc'h sonerezh Breizh er stalioù. Pezh a zo embann sonerezh 'ba ar stalioù, se zo war-dro etre dek ha daouzek milion euro bep bloaz e Breizh. Hag da lâret eo an arc'hant a ra dreist-holl da kanerien a gan en galleg hag a zo skignet dija kalz 'bar vro hag tud hag a brodu o sonerezh e-maez deus Breizh. Kinnig a ra krouiñ ur garta, evel hini Ya d'ar brezhoneg, met evit ar sonerezh. Deuet eo mennozh ober ur garta just a-walc'h evit klask broudañ ar patroned e Breizh. Da lâret eo ma blij dezho sonerezh Breizh, skignit hag abalamour d'an dra-se emañ o vont da sikour ar sonerezh Breizh da vevañ peogwir an arc'hant a deuio en-dro 'ba chakod ar broductourien hag an arzourien. Ur mennozh a-feson eo evit Romain Sponagel, rener al label Ar Folk. Labourat a ra abaoe bloavezhioù war ar gwirioù oberour, met an dachenn a zo luziet-kenañ. Setu petra eo doare fetis ar gwir oberour. Ma se zo teuliajoù, blam se zo perentiezh ar spered, ha n'eo ket netra, se zo ur bern gwirioù. Ha setu dija ar pouezusañ a zo disklêriañ mat tout an traoù. Ha disklêriañ mat evit ar sonerezh hengounel e c'hell bout teuliajoù mod-se evit ur bladenn. Romain Sponagel a gemer perzh er strollajoù labour war ar goulennoù-se er gevredigezh produet e Breizh ha gant ar rannvro. Labouret 'noa ivez gant ar radioioù kevredigezhel evit disklêriañ gwelloc'h an arzourien. A-drugarez deomp, ar Folk Publishing, e vo tu gant kevrajoù ispisial, gant an avokaded ha tout, disklêriañ ar gwirioù, ar blemazañ er SACEM hag ar SACEM a roio en-dro tout ar gwirioù-se d'ar re o deus savet ar sonerezh pe ar pozioù. Ar sujed zo war ar stern, lod gourmarc'hadoù a ro dija da selaou sonerezh eus Breizh evel hini Leclerc Landerne. Ar goulenn zo war an daol ivez e Gwengamp. Gael Roblin, kuzulier-kêr, 'neus kinniget skignañ dreist-holl sonerezh Breizh er strejoù evit gouelioù fin ar bloaz. Un hangar e Ploeur. Amañ 'vez dastumet paper gant ar gevredigezh Afidesa. 130 tonenn bep bloaz. 20 000 euro gounezet bep bloaz ivez. Gant ar moneiz-se e vez arc'hantaouet raktresoù e su ar Burkina Faso. Div skol warn-ugent a vez sikouret. Bremañ bep skol n'eus un talaradur. A zo dour rik, dour mat da eviñ, n'eo ket dour ar puñs, just. Ni 'noa prevezioù serr 'ba tout ar skol. Ar Fidesa a zo un deus ar c'hwec'h kevredigezh a ra war-dro ar Festisol. Gwell ar c'hengred er Vro-Vigoudenn 'vez dalc'het betek fin ar sizhun. E Pont-Aven 'vez un diskouezadeg fotoioù war an dour er broioù lec'h ma vez skoazell gant ar vigouterien. Madagaskar, Benin, Filipin da skouer. An dud soñj dezho amañ an dour a deu Lar n'eo ket dav ni m'occupe d'un tuyau, n'eo ket dav ni m'occupe d'une usine, n'eo ket dav ni m'occupe de netra, na deuf na deuf da hent quoi. Met eñ n'eus ket netra. Ha bloaz-mañ 'vez skoazellet gant ar Festisol er c'hooperativ e Palestin hag er Achoug Rejin. 'Vit en ober daou zarvoud er bourmenadenn diziaou el Lechiagad hag ar sonadeg e Pont-Aven disadorn. Digoust eo met an neb a gar a c'hello reiñ un dra bennak.